ព័ត៌មានជាបន្តចូលមកដល់ព័ត៌មានមួយចម្លែកហើយគួរឲ្យហួសចិត្តដែរចាស់យុវជនម្នាក់ស្ពាយថ្នាំញៀននិងការុងចាស់និងកាដុងសម្រាប់ជក់ថ្នាំញៀនតាមផ្លូវដើម្បីចង់រកទីផ្សារចាស់បាទនៅរាជធានីភ្នំពេញនេះឯងលោកនេះចាស់មកមើលមកចាឥឡូវគាត់ប្រកាសថ្នាំញៀនហើយថ្នាំញៀនមកដែរមកមើលមកណាចាអញ្ចឹងពេលខ្លះក្រសេខ្ញុំមកទៅមិនសូវស្អាតដូចជាអ្នកលោកម៉ាំអ្នកលោកម៉ាំបាទពេលខ្លះយើងឃើញអញ្ចឹងឯងប៉ុន្តែបើសិនជាគាត់ដើរចូលកន្លែងទំនើបវិញណាតនុយអត់ស្ញះគាត់ទេចា៎បាទតនុយយ៉ាងស្អាតមានក្បាត់កម៉ូតសក់ស្រស់ស្អាតបាទម៉ូតូរបស់គាត់មានដាក់ការមកបាច់នៅមុខនេះចា៎ជាពិសេសអ្នកខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍ទៅលើសក់របស់គាត់ចា៎ស្អាតមែនតើបាទស្អាតមែនតើគាត់ប៉ាកែ design ចា៎អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីមានមុខរបរម៉ាំអើយម៉ាំតើឥឡូវមានមុខរបរថ្នាំអើយថ្នាំចាតើលក់អីលក់ថ្នាំញៀនចាសាគាត់ចង់ដឹងទីផ្សារអញ្ចឹងគាត់ស្ពាយហើយគាត់ដើរមកជារឿងណាហួសចិត្តណាយ៉ាងណាហួសចិត្តមែនតើថ្នាំញៀនគេកំពុងតែបង្ក្រាបអាញាធរកំពុងតែដឹកដៃដុតជើងបង្ក្រាបថ្នាំញៀនប៉ុន្តែយុវជនម្នាក់នេះហ៊ានមែនលោកលេចាឥឡូវយើងងាកទៅមើលព័ត៌មានពីស្ដាវិញមិនបាននិយាយទៅចឹងតាមដានព័ត៌មានពីស្ដាទាំងអស់គ្នាចាជនសង្ស័យម្នាក់រួមនឹងថ្នាំញៀន6កញ្ចប់ក្នុងនោះមាន4កញ្ចប់ធំនិង2កញ្ចប់តូចត្រូវបានកម្លាំងសមត្ថកិច្ចប៉ោះស្ទឹងមានជ័យធ្វើការឃាត់ខ្លួនបន្ទាប់ពីដើរលក់បោកចំហតាមផ្លូវសាធារណៈក្នុងករណីឃាត់ខ្លួនជនសង្ស័យនេះដែរបានកើតឡើងនៅវេលាម៉ោង 3:30 នាទីរសៀលថ្ងៃទី27ខែកក្កដាចាលោកនេះខ្ញុំវាអត់សំណើទេកញ្ញាតុបសំណើមិនជាប់ឯកសារ20តុបផងដែរជាមួយប្រិយមិត្តបងខ្ញុំធ្លាប់តែឃើញគេអំពាវនាវបាទជាសាយណាបាទសុំសាយអស់ចិត្តតិចចឹងបាទធ្លាប់តែឃើញគេអំពាវនាវលក់មកស្ករក្របលក់នំចំណីណាឥស្រាប់ដល់យុវជនមួយនេះលក់អំពាវនាវដើររកទីផ្សារលក់មកដូចលក់បាទបន្លែផ្លែឈើហ្នឹងចាបាទសូមបន្តទៀតបាទកញ្ញាសូមជើញចាឃើញថាកាលពីរសៀលម៉ោង 3:30 នាទីនៅរសៀលថ្ងៃទី27ខែកក្កដាឆ្នាំ2017នេះឯងចាឃើញតែភ្លាមស្ថិតនៅចំណុចខាងមុខវត្តសាមគ្គីរាំងសីតាមបណ្ដោយផ្លូវបេតុងក្រំ3បាទសូមជួយបន្តបាទសម្រួលអារម្មណ៍បន្តិចណាកញ្ញាបាទចាក្នុងភូមិត្រីសង្កាត់ស្ទឹងមានជ័យចាខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញបាទឥឡូវនេះខ្ញុំសូមបន្តជាមួយនឹងព័ត៌មាននេះណាអញ្ចឹងសមត្ថកិច្ចបានបន្តថាគណៈពេលដែលកម្លាំងនគរបាលប៉ោះធ្វើការដើរល្បាតល្បាតទៅក៏ឃើញបាទយុវជនម្នាក់ហ្នឹងគឺនៅតាមបណ្ដោយផ្លូវពេជ្រតុងក្រុម3ភូមិត្រី2សង្កាត់ស្ទឹងមានជ័យខណ្ឌមានជ័យរាជធានីភ្នំពេញអាយុជននេះមានឈ្មោះថាសុននិរុទ្ធភេទប្រុសអាយុ25ឆ្នាំស្នាក់នៅភូមិមច្ឆាសង្កាត់ស្ទឹងមានជ័យខណ្ឌមានជ័យសមត្ថកិច្ចបានបន្តថាគណៈពេលដែលកម្លាំងនគរបាលប៉ោះធ្វើការដើរល្បាតក្នុងមូលដ្ឋានក៏ប្រទះឃើញយុវជនម្នាក់ហ្នឹងដើរតាមផ្លូវយួរថងខ្មៅមួយណាយួរឡាឡើងចឹងទៅក៏សង្ស័យណាដល់ពេលសង្ស័យអញ្ចឹងក៏សមត្ថកិច្ចចុះធ្វើការឆែកឆេរចាតើសារឲ្យបងសមត្ថកិច្ចដែរគាត់ចាប់អារម្មណ៍យួរថាបងអត់គិតថាគាត់យួរសម្រាមឬមួយក៏គាត់យួរអីធម្មតាចាប់អារម្មណ៍ថាជាថ្នាំញៀនចាការចាប់អារម្មណ៍របស់គាត់មានប្រសិទ្ធភាពមែនចាអព្រោះជួនកាលមន្ត្រីជំនាញរបស់យើងមិនជួរការនេះជាក់ស្ដែងមន្ត្រីជំនាញរបស់យើងគឺគាត់ធ្វើការងារអញ្ចឹងរាល់ថ្ងៃជំនាញរបស់គាត់ហើយចាបាទគេមាននីតិវិធីនៃការមើលទៅលើអាកប្បកិរិយារបស់មនុស្សណាហើយមនុស្សដែលមានភិរុតច្រើនតែជាមនុស្សដែលធ្វើឲ្យគេមានការសង្ស័យចាបាទពួកអីប្រយ័ត្នប្រយែងខ្ពស់អញ្ចឹងគាត់ប្រយ៉ាងខ្ពស់នឹងហើយគឺដូចលក្ខណៈមនុស្សចាញ់វិធានគាដកលុយ100,000 ដុល្លារដាក់ថងខ្មៅហ្នឹងណាចាបាទអត់ហ៊ានដាក់ថងខ្មៅប៉ុន្តែអត់ហ៊ានប្រហែសទេហើយយ៉ាងម៉េចប្រយ័ត្នប្រយ៉ាងជាងស្វាយកបោបទៀតអញ្ចឹងគេមិនសង្ស័យគេមិនដឹងចាហ្នឹងហើយដែលធ្វើឲ្យបងបងពលីគាត់ចាប់ថ្នាក់បានគាត់ចាប់ថ្នាក់បានប៉ុន្តែឃើញយុវជនម្នាក់ហ្នឹងយួរថងខ្មៅអញ្ចឹងធ្វើការឆែករកឃើញថ្នាំញៀនចំនួន4កញ្ចប់ធំនិង2កញ្ចប់តូចរួមនឹងសម្ភារៈប្រើប្រាស់មួយចំនួនមកក្រោយពីការខកខានជនសង្ស័យរួចសមត្ថកិច្ចបាននាំជនសង្ស័យមកប៉ោះរដ្ឋបាលកូបាស្ទឹងមានជ័យដើម្បីសួរនាំហើយពេលដែលនាំមកដល់ប៉ោះកញ្ញាដឹងយុវជននឹងឆ្លើយមិនទេឆ្លើយយ៉ាងម៉េចលោកនេះចាសូមស្ដាប់សំឡេងគាត់ខ្ញុំអត់ចង់និយាយទេព្រោះខ្លាចថានិយាយទៅមកទុកសំណើយើងបានណាចាសូមអញ្ជើញអរសូមអញ្ជើញតាមកញ្ចប់ប្រហែលសម្លៃ20,000 20,000កញ្ចប់ប៉ុណ្ណោះអាណាគេ
nâng ngay nhôm nhôm tại chân một pi mới là đi hết chưa đấy anh ấy à. Mà mở nhưng thưa đặt nó pi đại nhưng thưa đặt từ chu chấm tới rồi nhưng cho từ chu với cây mơ thả thì gọi lúc pi mới lên thở mà còn nâng nhôm khơi nhớ nhưng trong đăng tha nẹt ha là lúc nâng tạm nâng trả ơn trong đăng mà nâng nhôm từ nhôm pha bôi từ nhôm chấm tê về chẳng đây chúng ta cái họ nhớ cái xe chẳng đây nhưng do lui cái chi tăng du nó thời tình độ nó bị rớt nó bật nhưng mình từ do đi chở đi cái nhưng do kèm thì mà nhưng quay gì mà quay đi mà chui đi cái nhưng lê gì đâu cho đang lê đây bắt lê ấy còn quay của bay chắc nhỉ nhưng bay à do má anh chú nó phải cho của má anh lại pi mơ để pi mơ cho quan nó là này nâng ấy nhung nhung tại chân một pi mới là đi hết chưa đấy anh đi à. Mà mở nhung thưa đặt đầu pi đây nhung thưa đặt từ chu chấm tới rồi nhung cho chu với cây mơ thả thì gọi lúc pi mới lên thời mà còn nâng nhung khơi nhớ nhung trong đăng tha nẹt ha là lúc nâng tạm nâng trả ơn trong đăng mà nâng nhung từ nhung pha bôi từ nhung chấm tê về chẳng đây chúng ta cái họ nhớ cái xe chẳng đây nhung do lui cái chi tăng nó thử tình độ nó bị rớt nó bật nhưng mình tự do đi chở đi cái nhưng do kèm thì mà nhớ nhưng bay nhưng mà bay đi mà chui đi cái nhưng mà lê vậy sao cho đang lê đây bắt lê ấy còn bay của bay chắc nhỉ nhưng bay à do má anh ba nó bị chửi rương đừng hô bị ca thay nhé cả nhà chà phụ không thưa phụ được miến chiên đắp chân lắm không tôi tự lư cả lấy nước tim môi thế mà spear nam nhiên đau rồi tìm ra ចាសតែកាប៉ាទ័រគាត់ចង់ដឹងថានៅកន្លែងខ្លះនៅកន្លែងណាខ្លះមានលក់ហើយលក់ក្នុងតម្លៃប៉ុណ្ណាកាប៉ាទ័រលោកអានេះគាត់ឆ្លាតមែនទែនគាត់ដើររត់ទីផ្សារទី1គាត់ចង់រត់ដៃគូអ្នកណាខ្លះដែលជាអ្នកលក់ថ្នាំញៀនហើយជាដៃបាទជាដៃគូចាញ់ចាយដល់ល្អបំផុតនៅក្នុងតំបន់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងគាត់ដូចជាបុគ្គលិកទីផ្សារមួយអញ្ចឹងមុននឹងគាត់លក់ផលិតផលគឺគាត់ទៅរត់ទីផ្សារគាត់កូនផលិតផលមកគាត់ណាចាវាទៅសិក្សាថាមានដៃគូគួរប្រជែងនៃការលក់ផលិតផលហ្នឹងកម្រិតណាមានអ្នកដែលគាត់អាចសហការជាមួយនឹងទៅក្រុមហ៊ុនទីផ្សារគាត់ហ្នឹងកម្រិតណាចារឿងតែពិសេសជាងនេះទៅទៀតលោកវណ្ណីដឹងអីបាទគាត់ចង់ដឹងថានៅតំបន់ណាដែលមានសក្តានុពលហើយគាត់អាចលក់បានណាចាគាត់ចង់ដឹងថាគេលក់នៅម្ដុំណាលក់ថ្លៃប្រមាណអ្នកណាខ្លះជាអ្នកលក់គាត់គិតថាពេលដើរអញ្ចឹងទៅវាងាយស្រួលជាងហោទីផ្សារតាមរយៈការស៊ើបណាកាប៉ាត់គាត់ឆ្លាតអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ខ្ញុំស្គាល់គាត់មុននឹងបានចាប់បានណាខ្ញុំនឹងហៅគាត់អាចនឹងមកធ្វើការនៅក្នុងផ្ទះចា៎បាទលក់ផ្ទះសំបែងលក់អីចឹងអាចចោលដាក់ទ្រព្យអីចឹងណាចាលក់ផ្ទះលក់ខុនដូលក់ដីផ្សេងៗចាប់ប៉ុន្តែសក្តានុពលមែនតើដែលគាត់ទៅប្រើលើចាប់បានមុនបាទប្រើទៅទេពកសលរបស់គាត់ហ្នឹងគឺលើកលើតែខុសចាបាទមិនមែនសើចបញ្ចាច់បញ្ចាឬក៏មាក់ងាយអ្វីទេប៉ុន្តែវាជារឿងដែលគួរអស់សំណើថ្ងៃមុននេះខ្ញុំសើចមើលទៀតចាស់លក់បាទលក់ថ្នាំញៀនតាមអនឡាញបាទឥឡូវនេះយើងធ្លាប់តែទិញសម្ភារៈប្រើប្រាស់ឬក៏សម្ភារៈបែបតាមអនឡាញណាឥឡូវនេះមានលក់ថ្នាំញៀននៅតាមអនឡាញទៀតអីក៏វាសេរីហៀការយកថ្នាំហ្នឹងលោកអើយបាទអញ្ចឹងមកនេះថាបណ្ដាញសង្គមរបស់យើងហ្នឹងគឺសុទ្ធតែជាកន្លែងដែលអាចលក់នៅផលិតផលបានគ្រប់បាយគ្រប់យ៉ាងប្រហែលជាឃើញគេលក់អាផលិតផលដែលតោងនឹងបញ្ហាបំរើផ្លូវភេទចាបាទបំរើអារម្មណ៍ផ្លូវភេទប្រហែលជាគិតថាអាចថ្នាំញៀនអាចលក់តាមអនឡាញបានដែរបាទវាមានផលិតផលជាច្រើនដែលលក់នៅតាមអនឡាញដោយសារប្រទេសកម្ពុជាយើងអ៊ីនធឺណិតបច្ចុប្បន្នមានការរីកចម្រើនច្រើនតាមពីអចលនទ្រព្យគេយើងអាចលក់តាមអនឡាញផលិតផលកែសម្ផស្សផលិតផលអីផ្សេងផ្សេងការពារសម្រស់ក៏ដូចជាថែបំពន់សុខភាពអីផ្សេងផ្សេងដូច្នេះអ្នកលក់ថ្នាំញៀនប្រហែលជាគាត់គិតថាថ្នាំញៀនក៏អាចចូលទៅក្នុងទីផ្សារអនឡាញបានដែរចា៎បាទឥឡូវនេះមុននឹងយើងបញ្ចប់នៅព័ត៌មាននេះងាកទៅមើលព័ត៌មានស្តីងនឹងទៀតណាចា៎ហើយព័ត៌មានហ្នឹងអាចនឹងជាព័ត៌មានដែលគួរឲ្យផ្ទុះសំណើចទេណាព័ត៌មានរបស់យើងថ្ងៃនេះហាក់ដូចជាព័ត៌មានកំ plaign ណាមិនមែនជាព័ត៌មានផ្លូវការប៉ុន្តែយ៉ាងណាមិញក៏ខ្ញុំខំសម្រួលអារម្មណ៍ទុកបាទទុកថាមិនឲ្យសើចទេប៉ុន្តែទុកមិនជាប់ណាតបមិនជាប់ដូចជាទឹកបាក់ទំនប់ចឹងព្រោះរឿងវាហួសហេតុវាហួសវិស័យដែលមានគួរកាលឡើងក្នុងសង្គមខ្មែររបស់យើងដូចថាសំបីតបរទេសក៏វាអត់មានអាលក្ខណៈបែបអញ្ចឹងណាចាព្រោះថ្នាំញៀននេះគឺជាថ្នាំញៀនដែលនៅទីផ្សារងឹតបំផុតណាបាទត
Tại nít khót có bao chùm ho đau luôn đôi chị. Mà đôi chị đã mà cái trai anh đã ấy đã nung hay đau làm tiêu này rồi nè. Để quạt bà pin này làm chân hả? Bà pin này anh bà. Chân vì tôi chỉ riêng mùi đá mình tên xâm rập dụ bị chân rồi bỏ dưỡng đá cầm bông tài rông cruốc bà chuốc đọc chuốc này bà thân nhiên chuốc này luôn đá thua ai ả ná cốt rồi bỏ dụ chân này bắt bóng ả ná cốt khai chiếm một nung một nét đá xâm cung lên trở cả. Chà. Hơi xua thả nơi phê là bắt bóng ả ná cốt ta hơi ta ả ná cốt này chạm cho một chân khá hơi nâng tư chỉ dạng này. Hãy thân nam nhiên như sao cầm bông tại lúc lùi mà bóng phát khu của bạn là bao nhiêu chân bóng phát áo cao này cao đi chồng ra bao nhiêu chân là không sẵn cùng của bạn chả dụ chân là chia tầm phèng snow rồi xây bên này tầm phèng khô chân thì tổ chân hay mà đang thả snow rồi xây đang ở Việt Nam bằng tay tôi chỉ dạng ná còn ở miền dụ chân mùi chồng luôn để quạt cắt khám viêm sốt có đôi chìa bày tìm khuôn snow chìa rồi xây không đai chà. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin trong phút khuyên nhiên. Chúng ta có thể nhận thêm những thông tin trong phút khuyên nhiên trong phút khuyên nhiên. Thông mặt đá là mình là cao trả cho, cứ mình cao cục cung, mình cao ra hơi. Chúng ta có thể nhận thêm cách xong mình cao chui bình lươn này, như thế vị thi của đôi chiến. Mà xong mặt là cách nâng cao, chúng ta có thể lươn bằng nhanh không? Mà phút thay, bà sân chỉ cũng là nhiều chân tuần sau, cao thì vọt chết. Còn mình ca dịp giá từ ta một đại. Chà. Bà nhưng chẳng á, ở lời này rương thông một bánh nó lấy một khoai thì chỉ rương một khoai vậy nè. Bà vì tôi chỉ rương một khoai đá mình cua vô cùng rưu tam thế. Bà mình cua vô cùng rưu tam thế. Bà nhưng chẳng ở lời dừng nghĩa thơ mơ mà phô là mình sẽ đến nâng một tiền nơi ai khang khát bằng tim mình chê. Chà. Bà rương thân nhiên đá cả nhà. Chà. Bà ở đây nâng cứ quát ở rô xì chạc tôm ta nâng mà đừng nhìn xem bà chuốc to tê nhưng mới không phải dễ của con hai cây tịch chà bà hai cây tịch hai cây giống mấy bà chân dê mà làm như này bà ở lấy sông chạm sấp bằng tịch đấy sầm lên đấy bà lấy lột bà lột chạy cái tê sầm nhau thay ở miền sầm lên tê mà ở miền sầm lên tê chân nhưng sông mà tha thì bay nơi po đồng miên đại khai giả cái đấy bỏ ảo chà xem mặt cách khoác luôn chân hoàng sai pro sai chun đô kinh nghiệm pin nè mình chun tới ca đại lái chuẩn niên đi snow ca khai mà đam bay chặt ca tam phơi chấm bắp nới ngay tim một phơi một bay khai cả đá chín năm pin phong đọc đồng pin đi chà mà crom mà ca chọn ở vật to ở vật lưu vật này to thân sự đến à thì ca crom phải pad tận tâm một nút mà lột thân sân đệt mà lột à thì ca thân sân đệt ní bàn pad thì năm tháng cá pi được siêu ngay mà ngay thì một hay bằng pi mà vì lý mà buôn là sao sang tí lúc ban được non cầm lăng chủng niên lấy ác cái ca được than xả ca chỉ mới nâng cầm lăng po một cô bá xa cầm đá chập chân sòng sai prostate pi nhé chi một to là không tốt chua một cần lái nơi chủng nói mốc rong chắc hạt đi nơi phun sừng cặp xa cầm đá không phải phải lúc một to tháng chân sòng sai từng ní chi mốc sừng nhá đo sẽ cắm còn cá chun đôi đương nhiên nơi không phải phải hai ca khóc luôn ní đời xa thì dùng ta mặn đắng nó bỏ lục xây trên liếng đa chia bỏ vốn chân sòng sai chà bạn chân sòng sai chung lý nè hà dụ sai dòng bây chân ám xa nơi không phùm xa cản đá xa gặp xa cản đá không quay phát khát bằng tim mình chế nâng mà nạ tiết chung mùa sman mà rí hết sợi hà dụ sai một sổ phí chân ám đa chì nặng nghe chai chai còn to vì chân sòng sai chung lý nè khẳng lời rùm tăng một thuật tháng miên đôi chìa mà sai gram bó xóng đọc bị thăng tốt chỉnh chín thăng muối nâng thăng tốt muối xùm rạp bánh trái cương nhiên muối bình màn muối chùm luôn xùm mắt là cách rạp tháng chun xong sai thơ ban dô một xuân non nằm bây có sao xùm rước mình chun một tó từ xong cả rạp tháng nằm bây chạy ca một tó ta mình tệ vị thí nếp lệch bạc chà ô con lúc xa nữ đà ban rì ca cả đôi chìa bó bó mình bước ra nơi khang khát bằng tim mình chế mà lời dự nghĩa mà mơ chùm mơ những cả đoạn đấy nì bỏ tam ca đắng á này, cái propon lấy cá, thì sập một thang, ai cũng chật lưng một chàng. Chà. Rồi tha xoa mây bỏ hôm nay nó miên tầm nhẹ tầm nón, chai chai tham nhiên cho mình là xây một nè. Nè, chung một thang, Sman Mari, dù sao sắp chân nam, đây chung một thang ấy, chung một lì nè. Bà, hãy bỏ bốn chung một chênh liêng nó cứ đăng bỏ lì chạm nó. Chà. Bà, lỡ bỏ anh, đại ọt.
Cầm riêng. Đại ớt lời đại chọn. Bà đại. Nhưng bà đọc lý. Nhưng bà đọc lý lợi. Chà. Bà. Nhưng chẳng tam ca. Bà sắp siêu tam bà bôn. Tam bà phúc mình cho bà cá nữa nhé. Chà. Bà lực lãng thả ai đến. Trên bị phương bà chẳng. Tu. Nơi rương bài kli. Nhưng bà chú ý đốc rừng nhìn đi. Bà. Bà ta dạng ná có. Bà mình sơ chì. Bà cô ở awesome nói được bà dụ chôn mình đá nhé bà mà mới mà lỗi lỗi thằng nằm đấy cái nếu khi ông xong xa tập chặt tập bồn nó bỏ cô đó tôi còn đi ra bà à chui ở dụ chôn nó bòi bè cặp mình thôi như cặp ra bắt thằng nằm yên bán môi chân này tự đà cha bà quạt bà bà lý tới quạt chụp lụa tới nạ để thọt để tình quạt nó chả chụp ra hay cha bà trên kênh tha mình men chăn na cột nâng được ngót thế mà mình men chăn lên cùng bốn cùng rộp sau tới lên cùng bốn được ngót thế vì ai miên đá và phổ thanh đặc bật cột chăn ấy chạy chăn cái phá vì cả không lấy khai mà chăng ở lấy kinh nghiệm mà mới pi sạc cam một phim cả đôi chi phim ạ sạc cam là không sử dụng không một chi là tồn khoảng nhìn mà khơi thằng công phung đã lục lui khăn mình tên là không sử dụng mai bỏ dư đại miên làm hô cho pi bỏ được tê chịu sách cư và tê trực hàng đẹp đó đại cầm phong thầy dí dí nơi sự tệ ở đó có đôi chí khu có ba rồi bắt dù chân dừng mà đại thua ở bắt bong mà đây phía phía đại bị chán dù chân dưỡng tay nhìn dí thá bài thân nắm á và bài thân nắm bài pri chanh pri như thế này và chôn chập cài cái đá phơ lan máu bọc sẵn lạc và xua tha ta cua bần tôn cô bản tôi dụ của chân luôn ai nữa đứa có cô ta bản tôi sừng cùng cô ta cất ha dụ của chân đã sai khuyên nhiên cứ chỉ chân đồng cua cứ chỉ chân đồng cua chẳng biết là ca chậm nát ca từ lời chân đồng cua ai bị thương ngô hô hai tết vì hát đôi chi ai chỉ được thoa từ lời ta chân đồng cua ta mặc hàng hãy cho nẹt trai trai nẹt non trổ hát ấy có mình sơ khuyên nhiên làm phim đồng ca chọn bằng crab mà bằng crab nơi chân đúng cung đai cầm bông tai lịch lung thực nóng và tia sẽ có tia sẽ phết này thằng nhìn và vì có chỉ đứng mua để cô ở vị trà là ná phong tai và